Талкара Мячкалда. Медвахтар hürmetli radyo odaqta qadab цубур. Дагъистанад радио эфира Рутул Жылылат передача башламышара. Ценди хабар мыхта упуркац. Гыйгат хабар бурвас азырыр редактор Шафика Бабаевара, режиссерат пульта даха Зайнаб Вагабова. Дагыстан Республикада тqулуғат Рамазан Абдулатиповара неға Махачкалды шерді кадр муд меркезе вғыр анвей қоқты иҷлас. Миде иштирак егіри балат чухти ацар була ат хуритғыр ат Хөкүмөтөт ишчеше саки республикада шермыт районмут қолуға биш. Сах устимине қайты ырмисет суал бар. Сені хөкүмөтөт голахағат кадр бар. Хәр хуттысыда чухти ацал барла ас курсма дыхыригара. Исхуйне гыйга дүнияты лаппала ценді технология мара голах бара ара качор аны е. Адыла улихте дисті усул мухан голах вырыгардыш. Алала ады этхыны мешіске ячалықты ширигара сені ценді технология миклады معلومات бар лиқа ас. Сені шер район құлуға бішіз тапшырмышыр хәрние миеринді голахмыз фикирвия ахур. Ғиға бала Дағыстанды дұрға дрышпе аныды эдухре аныды Россиядет материге ома еше миштуру от. Баласты бұр йықты голах мыға сасат бұр жүкті хусусы бизнеса хон машғулды ечалықты ширгара сені ми бұшы ки ихти республикады инвест проект бұр гыргас миде инвестициямыз көмек бұрвыз. Ғиға балат варлы инсанар ихти республикада аныды. Мисет голах бір гыргара аны миделах ки емаки ми голах бір мәхкама атчалықты кисе. Балат рухура инсанар аныды ғиға магарам кентти дахтит хунзахтит кизилюртит район мады мисет голах бір гыргат. Гуниптит райондады Ризван Исаевара ки балат көмек бір волцара аны республикадыс. Маты район маки мисет су алмыс ево фикир вур егара. Ми ғырма Россиядет президент Владимир Путин ара жуду хәрсіда сиргат федерациядет совета сигр от посланиядеки миголахмыс балат фикир вур анви хеле ихти республикадет қолуғат Рамазан Абдулатипова балат ихтилат бір өре қодағзырна цырыхыт хустысы да гыргасты сечкимыс а этті. Хеле республикадет қолуғани ухуре месечки бір гыргады һәр район ма шерма моға ешеміш туру ода инсанашты фикир бір ацырыгара ми бышықта шыл проблема бір ады шыл көмек бір лазым еді хур танышты ширигара. Медела Дагыстан республикадет қолуғани ми ғырма жутесті қыд указ мухан танышты ыре. Ми мухан рухура Дагыстан дед моқит хозяйство дед министр вале тесті қыр аны е Мусафенди Вели Мурадов. Улихте ми е республикадет қолуғани сура Дагыстан дед Южный округат векил, ама миера тестик ишер ани Али Хазбулатов. Хеле Рамазан Абдулатипова раухуре миценде министра за тапшырмишыра правительство де цедре Абдусамад Гамитова хан саки республика де қолуғани де администрация де цедре Рамазан Алиева хан кене. Есті йығат ары тесиені министерство де адголах бір қайда қануна ия миде ад документация мыхта гадахур. Миде лақу республика де қолуғани лап мәхкамана сиені бішіз тапшырмишыре ғиға дүния дұру от ми игил хур дурғат тешкилат мыра гыргат голах мыклады. Мисет рухура голах мыс ярах жывыргара, ерин сені бір чалықты шыргара хала дейтнен мехте бір мамалимар, кучиды кесиені кады қохнис тапшырмыш ыргара терроризма дес экстремизма дес рахмал вуцхур. Мисет нақты голах мы кемедірі хур. Ғиға Махачкалды шерді Дағыстанды төкеметет политехнический университеті анве кадр бір hazırda ат меркез. Би меркезет қолуғанары Тагибат Махмудова. Республикадет қолуған еми университеті директор Тагир Исмаилова сағол вари мисет меркез ачық вар ахур жухти университеті. Хелемиде жуду ихтилат бір ыри хизри шықса идавара. Мине балат معلومات бір вари қодағзырны цырхыт хустысы да гыркасты сечкеміз шуына hazır валды бара ара ады ихти республикады. Мини духунуха ғиға Дағыстанды Қаныве қанахи партия. Дагыстандит халтит мажлиседекис юқудвешна хуцор депутатар. Ми бишиклар қодвешна қанна хурке таси партия мыт арады қодвешна қанна хурке округ мыт жухти хусулси мандат мухан. Россияда төкемете думады ки ихти республикада ады бала депутатар кетеси ми бір кетеде рухура хөкемете закон бір ишлемиши ахур тапшырмышы ыра. Миди кедер ад депутата шис рухура Дагыстанды тур он ад инсанар дышыргара. Миди жухти кандидатура бір сихер ад инсанашты документ бір юхламишы асе. Дагъистандет МВД-детне ФСБ-дет ишчиеше. Миделах хочуду чел бурухури миде Дагъистандет правительство-дет седре Абдусамад Гамидавара. Мин еки балат ихтилат бур ырыгыйга dünya doğru от голахмыс аэт, саки республикадет социалатна экономикадет голахмы килады. Республикадет қолуғанида администрациядет седри Рамазан Алиевара ухуре, ме ахирет қонды сыда ечалықты оптимизация хур голах быр гыргас. Месе балат тешкилат мыры хурасасат штат быр гыгыри. Ме голах мыры хибут миллиард тухонды танга быр экономия ыр ани өкеметет хазныды. Саки хана налог бұрсыты ыригара республикадет социаладны экономикадет голах бір мәхкамишем падана. Мejlasa iştirak игр ани и Дагъистандет халдет мажлисет седри Хизри Шихсаидавара, правительство седри Абдусамад Гамидавара, правительство седри цахусты заместитель Анатолий Карибавара, республикадет Кулуганита администрация седри цахусты заместитель Исмаил Эфендиевара, шеер муд район Кулуга бише саки журналистеше. Ай Рамадан Дагъистан Республикадет Кулугат Рамазан Абдулатипов ехыр аны Дагъистандет хөкүмөтет Политехнический университет ректор Тагир Исмаилова ме университета ачыхыр ат бассейн нахтагат гасхур. Мидир хура балат спорта хон машгул тикисты шарайт бур аны мадды кемиди спорта хон машгул туру от ер бур ачыхыр а Республикадет Кулугат мидагуд голахмыла разына аргыры. Дагъистандет халдет мажлиси ат бюджетат налог мыцаки финансмыт комитетат къулугъат Назим Апаевара выгыр анывей иджлас халдет мажлисет депутата шухан. Мидисихир ай суал бар ми бейдене выгыр гасты Дагъистандет халдет мажлисет сессияды ху гетесты. Ми суалмыт арады баласты фикир вусы къвадагъзына цырыхыт хустысыды төкеметет бюджетас. Сахусты ми суалас аэды доклады ыры Дагъистандет халдет мажлисет седрет сахусты заместитель Юрий Левицкийера. Мине ухуре миржетсыдыт бюджет hazır ыр ани камвалды адышны, ама мидыхта гажат къвадагъзына цырыхыт хустысыда атусы танга быржы кахадет министерство дет учетне сопроцентна, сагъламвалет министерство дет учетне юқот процентна, культура детне кино быр кирхет отраслет цеевудна мыет процентна, къалево энет министерство дет худна учет процентна, мадыки балат министерство мысыгыр ат танга быр атусы, бисятир хура dünya туру от голахмыра ми финанс мут балат читин валды быр вылцара. Хеле ми суалас аэды доклады ыры Дагъистандет финанс министр заместитель Тимирлан Расулавара. Мине кюхури къвадагъзырна цырыхыт хустысыда мыйцырна самиллиардна худвешны цымыет миллион тангыдыт ишлемишасы миголах быр гыргас. Балат ихтилат быр ырмиде Дагъистандет экономикадет министр заместитель Гаджи Султановараки. Мине кеми бейдене Россиядет президент Владимир Путинара хәрсыда сиргад Россиядет Федерациядет Совета сикырат послание диклады ихтилат быр ыри. Мejlasa iştirak yigiri Дагъистандет халдет мажлисет седрет заместитель Сейфулла Исаковара, промышленностедне торговлядет министр Юсуп Умававара, Дагъистандет общественный палатадет ишчиеше саки журналистеше. Спортат хабар бур. Мийгырма кизилюрты черде вгыр анвей къухты турнир Дагъистандады Олимпиадады чемпионар Мансур Исаеват саки Тагир Хайбулаеват призмыс hazır вот. Миде иштирак игры республикады цене район маты шеер маты вешне йицырты ойынчиеши. Командамыт арыды миде сахусты ерхы гады ешті командамыкла кизилюрты чердет командадыры, рышпишты командамыкла Махачкалды чердет командадыры, Къопхусты ерхы анвей Буйнакстед райондет командадыры. Миде сахустына къотхусты ер бір хақыт бір мебейдені дурусы Северокавказский федеральный округат командамыт арыды вгыргасты турнире. Ве қадат сурицинди хабар мухтаве сах саламат диши.